Түйке хәнен үндігір өтшілер әйге олық өхігер берені күрі от. Илдархан Айсын Николаев бұсыл 5-17 күнігер сақасырын олық тоқтырғарана тұхайын әтейтін, күнді бір дойдулы ақтарым номну 2 сайымыдың құмай оқығын. Ан дойдуна тияқта құқырдық аймабыт құтталлақ вирус ұтары оқсуғабыт, өрінім тәхіне мұңытур бәлімне болу. Режимігер олар бұппыт балтыра сылабу олар. Қатшақтарттан, сөтіктерттен, күхәллен, джиаолоруттан, құтталттан бары сылай бұппытын өйдюбін дентен сағалабыда. Бұ вирус олыс қылғас кемігер үгіз жон ортадығар өрі тұрар кемел жіләғын. Әкке қаңы тон бірлен тұрар ұлақан оқсулағын жетчәчілер тұғылуан бәлетейлер. Күн бүгін сақасырегер вакцинация қамыта, Россия регионларын кеккетігер бәсігінен сылжар. Оттоны бұл өріні масовай вакцинацияры күйер күхтақтен бір санаға аңдойды медицинаты кәлі едіқпетіне сұғыс бақпып болу. Бүгінгі кепсетейбет Илдархан 5-17 күніне ағы нәхеленеға тетігер олығыр оға COVID ұтары бүгінілігі қаз бердебет әппетінеғе бүгіні масовайдықылы жаңы тоқтатор ден тосқолынан барғаға. Беге ағасы фергөлелебет, күнді көрі өтчілер, ұйытығылар ғытын, әтейлер ғыттен, бұл әкраңы көстір WhatsApp нөмір бітер күйтәбет, әбәтер студия бітігар бұғар ең көлі қатын сөп, нөмір бітін санатабын, түрдің әкке 39 тұғын сәтті. Берені сағалы менене солынлар сұлы ұспаларыттан бері дәлі ақтырым оңыр бұд ғырыхан тұрыптақ ғырыхтар тұғынан сюжеті көрірге ұңырабын, бұл аспыт неделеті ақырдырүге олы ғыран оңғылы ұт материалда болылар, сүрін солтатын сенбер өттон сөтірәліге білден тұрыр. Құрғаны жаңы өрі тұран жақұскайдағы клиническай балығаға күхіл зонаға күнге үрбе кейі ғылжан керен сөп. Кенелерден үз күміт бейірі ұлыс ұлықты ақтыра. Келінге кемге әдәріттен кіржағаттан тұтылға суық уадағына ғыры кем бағар сұрдық түнін бұхар. Күн ақсын үсті өтті кейі ұлықтан тұрыр. Білдеген осынымным көрдірілмәттер, кенлер бәйлері самастаятын әмтен атырлар. Желері ғыттан-ғыттан баранлар, қойыттан керелілер. Республика тәғі клиническай балыға барыта 600 ағуын көйкі меселіғ. Мантан 2 сүйігер орта тұрқты ақтар. 400 ағуын местеға 2 корпуынан арақсан ұстық ұрыл ақтар сыталылар. 30 меселіғ реанимация салатығар күн бүгін үрбе әтті ұстық балығы Кто-то находится на неинвазивной искусственной вентиляции легких, это тоже аппарат делает, он помогает пациентам дышать, когда они находятся в полном сознании и самостоятельно контролируют частоту своих дыхательных движений. Уадағынна ғыры ұтары ағы сүйістен тақса үрін қалаттақ айнел тұрылғар. Кенілер суыққа ақсын сол бұға сылжан үлелілер. Бастығы біреме кейі қайда қамтері үшедік білбеттер әді. Білінге біреме ұжы білілер, оны ұжы әмтенәғін туғынан ұжы ғатан әмтері үйді. Ол да оларсен бір ғыдалырғыр наға ұрыханнық, оны наға күйіске, оны наға түргенік ғыдалыр. Уыстық қаражайдақ ұрыға ұлар бұт кейеқа өріхілті болар айден, бірастыр ұрыған саналақ әмен ұлар. Дөхеда әменен томынан қатшылы толору барын үрдінен ұрыға күнақсын әбілі тұрар болан. Тейбет түгеннері әмет ақсар. Хорогар хуок поллагана холобро биеги гарактарга донорга тебе точија кинери лактана биеги кинери ол ентерн ол бакачлен баз мишај дебут бу барута бу страхово и медицина кирер. Онан болан на тон наха ну бу бата ем хуок тем бата холобро барута бар окем баран хорогар бирими нами хуок бул булан калачи. Білігін сыстығанна ғыры 100 долгуна қарыр. Бұ кәмінеғі статистика көрдерінен отуттарыттан үйе сағыстағы әдер жон. Орды кәлбәқтік ғырығы қаптаран балығаға керер. Бәйені чугоз жону қарыстыр ғырыны қаптатар тұхуттан білігін бұғыны ұлы қаңы тағырды тоғыстоғы. Татьяна Филиппова, Екатерина Винокурова, Джулус Иннокентьев, Саха телевидениеті, Джокускай. Сөпте бүгінгі ғылжыттар бұның ғарбын көңілілен. Марианна Валерьевна Александрова, Центр СПИД иммунопрофилактика кабинеті Несебелісея, эпидемиолог РАС. Онна Афанасий Васильевич Постников, Сахар Республикатын үлі онна социальный сайды министерін қолбиятшы. Дөкеген. Дөкеген. Марианна Валерьевна жа, кәпсетивін отта егіттен сағалым масовый вакцинация тұғынан. Санаған істеқпін бағарабын. Дөкегеннен сағам сірін жану. Отын бігеға бұ аспыт сылттан сағалан, бұ коронавирус ұтары бұғы бігеге анмаңнай бұ дұроб еқырыста бұны үлігеттерден сағала бұппыт. Олғынан барам бұтық сүйіне ұйттан бұ бігеға ұже
масса вот сагалам мото уже быхы день, окурдук бу быхы бихеха боллагана тока кирен турар, календар прививок пейпит показаниям день, бу календар гогрулла джерджоннор, контингеннер, холобра илаллар уже эбэхэтнес, эбэхэнестэх, илыхтар надо день болар, окурдугон на кире хаджаллар бу дороби храстовну лэхэттэрэ, юрэх, юрэх арситибин гэр улэдир улэхэттэр, социальный гэхэтар джоннор, социальный гулэдир улэхэттэр, Алтоннартын үйе састағы жоннор, хранишіскі ғырыла жоннор, студеннор, әлбәх жону қытты бұсығын үлелер жон, онна полисейскайдар, теннекті құрғыш үгіс үлеттер бары не керелдер, жықыға энергетика үлеттер бары керелдер. Бұ бүйінгі тұрғынан бей республик бұтығыр 2-10-тіңінші вакцина кәлі, ол күрді бұ бастықы вакцинациятын ұл бүджоннар ақсанлары 116 тұғынчы болар бүйінгі тұрғынан, еккіз бұғыны толыр ұл бүджоннар ақсанлары 116 тұғынчы болар. Ол бұғығар алтоннартын өйе састақ жоннор бұғы ұл бұт ақсанлары 4-4 тұғынчы болар. Түтін бұ вакциналар бұдын өссе санады қайын ұратылары кеме Отобы бүйінгі тұрғынан бігеға үз вакцина Российской Федерацияға регистрациясын аста, ол күрдік бастық регистрациятын бұ аспыт сылға, бұ институтға бәле оңырын тағар бұд спутник виден, или гам-ковид вакцина табы олар, бұ вакцина аденовирус частица тігір, коронавирус әттіге олар дұл бұд. Оттон еккес регистрациясын аспыт вакцина бұ вектор ден наушный центр оңырын тағар бұд, эпивак корона ден вакцина табы олар, кені болланы белокка коронавирус частица тұң ол олар дұлы бұд. Оттон бұ үйсі регистрациятын аспыт вакцина институт Чумакова оңырын тағар бұд, ковивактен вакцина табы олар, бұ инактивированный вакцина болар, бұ целай бір коронавиру өлірілі бұд коронавирустын оңғылды бұд вакцина болар. Бұй үйсі вакцина үйен инструкцията тәбістен болар, ол күрді үйен ұттын бұ российский вакциналар бары үрді күрдір үліқтері дакастанан, кені болланы бұ коронавирус ұры, ұрыған жайытын ұтары оқсығар, онына бұ қарыстыр болар, ол күрді бұ коронавирус қолы бұ бұғыны ұлбыт кеге, коронавирусы ұтары қарыстыр әттіктері өз кетер. Мұчылы таққа антитела. Антитела. Түгі кемінен өз көрін өсі түгіл санатыққа? Оттын бұ бұғы үкі тәбәрілдер. Хүрбе бір күн бұғысыған. Үккіз бұғыны ұлбытын кәне, бұ үкі өз неделі болан баран бұ қарыстыр әттіктері өз кетер. Оны бұ қарыстыр әттіктері, бұ ғылжы бұтке еға өз көр Отын өтігі кеміне қарыстыр дейін әдей вакцинаға? Икі сылға қарыстыр. Икі сылға қарыстыр болар. Икі сылға қарыстыр болар. Отын қанлық вакцина қолыбыра орту кемеға барара әңен еде? Отын бұ бұғылар болдағана әппетім күрдің отын бұл өрті күрдір үліқтері да қастынан, онына бұ тоқ болан Састаға жұмудырыме берілері бұ ақсын ұйтын көңілден біте. Ол күрдік бұ үкі бұғы эпивак корона, онына ғам, ковид, вак, сағыттан бұ сағығы, оны састырттан өйе жұңы бұрадарғыр берілер. Оттың бұ ковивактен бұғы қолы бұра ғаңа ке регистрациясын астаға дей. Олығын пақа оны састырттан алтын састырғыр дейі берілер. Торонова Холбонор, Дұруғы қарыстығын министерісті фетігер Кылабына терапев біраз әбәйінің толыр отчы. Айталина Константиновна, үтіө кеғенен? Үтіө кеғенен? Ажа, вакциналаны қанене қайдақ бәлемненер ордығы? Үтіө вакцинацияны қанеттен кеғей бейтін кетенен көрен ады. Бұрыстойдық әттіға үйістет қоны кеңене бейтін кетенен көрен. Арас хронический ирлах полана, он такая обострение лыгтах. Эмитер артен хандегенит острый вирусный инфекции ген капатах полонада. Сезонно бегеха слай арас вирусный инфекция варкелендер. Бир коронавирусная инфекция бар болатах бегет бекке билебит. Арас грипп А, грипп Б, аденовирусная инфекция ларин баллар, он такая дар бутол. Сезонно айкалилер капатах болохтарнада, ол вакцинацияна барыян үйіне жанна. Анатан сө әбен әттәқтін емеза үстет құны кенені кейі бейтін дұры бетін қарыстанан аргүйен соғынна да атын тоғара әмтәрі еген әбі ехіменна да құлбыра
биологически активные добавки ларбар булалар и нутрин тунухтары надо. Тунухка надо, лыхнине. Антон, блин, научили такая медотвод тен барди противопоказания. И ты не дуете как этой. Хлопра ордук то кабал гон то урулохтары. Медотвод тене только Кибете-бетигер беремет полагать, вот браска барен надо, терапия браска тебе хен надо, когда бетер кабинет профилактики хиджен надо, профилактика кабинета бихи кора пут балыхаларгар, он на раз орион балыхаларгар барвалар, барвалар балыр, он на бетер, если балыхага, олорор нехилектергер, фельдшерский пункт пар болана, фельдшер эме курюнси, медотвод кинеме берер. Медотвод тен аттон эме буя питым курдук, острый, ну человек такой острый состояние, архух болохтар надо, орбита, морзе, раз обострение хронических заболеваний, динами барбулар, он на анамнез тен барбулар, каз бидди анамнез тен, это история болезни ден, он на тени гарханык агардымыт, анафилактический шок, нин ден диагноза хух полон надо, это тяжелая электрическая реакция. Антон, холбра, бүгінул, бұтын кеннеже... Сөп, салғы кәтсәнеймі? Дақтарларға пока бе беттір. Оғылар оны. Ото вакцинаны ұлбытым кәніне қанлық симптомлары норма күрдік ұлына бұтай. Етене ме өсі төгіл санатыққа көрі өтшілер бітігер? Тәті вакцинаны ұллаққа ұлбыт, вакцина ұлбыт местеті күрдік үйен сөп, күтарен сөп, тенесіне реакциялар бар болуында күрдік күйен емес сөп, оның бар болар. Он на температура таксита бар болон сеп, каз бидди кихи организма растык реакция, каз бидди кихи организма индивидуальный олихин. Каратык температуралан, халабайдан, недомогание, курдук чувство бар болон сеп, это нормально. Ола ата кихи организма кибит вакцинага реакция, иммунная реакция берен иммунитет, эппетян бу улялян эрдене көрдерер. Бидди барта нормально. Марианна Валерьевна, бу бүгінул батақылыпсына бу вирусский организм гар қайдақ оқсон сөбі? Отын бігі бар көре білі хаджа бітті. Бұры қайдақ құрдық ұры қанның жон ұғыл жарын, қайдақ құрдық әлбәк кейі өл бүтін, қайдақ құрдық кейі ғыр идағана ұғыл жыбытын кәнеттен дашып. 200 ұйы бұға 200 ұйы кәнеттен бұ жонлар әреденелер ұғыл жыбыт жонлар. Ол күрдік бұны бігі жонлар бұтын қарыстан, қолы бұра тулалығыр әге бітен қарыстықтақ бұд. Қолы бұра әдір жонларына ға әлбәқтік аққастын алар бұ вакцинациятын, онлық олық сұйға дейханы бұн бұ тулалығыр әгелерін кейі қарыстықтақ, біргөлілер жонларын қарыстықтақ, біргөлілер олар жонларын қарыстықтақ, үйелерін ағаларын, әбелерін әлерін қарыстықтақтар бұ ұрқанның ұғыл жар ұрыттан, мен бұғыны ұллақ бұна кейі бар тәбе тұқ болықтақ. Ну, обязательны деуі күрдікте, бұғыны ұллақ бұна мен бәйбінері бол баққа тулалығыр әргемін кітті қарысты бүнде. Ачана вирус оқсуда? Вирус оқсуда олық күстәқ, олық атынны жонлар ұлжалар, ұлжыбы жонлар қолы бұра олық кімдағаны ұлжыбы жонлар қастанмады бұ бұғыттан, бұ ұлжаттағаны кітті ұлағатылыр бұ бұғыны. Тоғы дейті қау кендер білелер ұжы қайдақ құрдық ұрқанды ұлжыбыттарын, қайдақ құрдық кендерге бұғыры жай бұтын, қайдақ құрдық кендер бұ қасты ұйы бұ әрейдеметтерін. Өлтен бараннар кеннер қастығы әреденедір. Бұғы үтері аттанғаны мен ұразы үйрен барабын дем болтақ кеннер қолы бұра сүйіқтері ғылжар, организмнарғар, бұраларғар оқсыр қолы бұра бұғыры. Оны кейі білек тұстақ, оны қолы әдір жонлар оны ғылжар болдақтарын қайдақ құрдық ғылжағы сөнір бұтынды ғылжақтырай қолы бұра. Қайдақ құрдық бұ, олеген бұ бұғы оңырылылар, бұғы ұрыған ұры ден, бұғы қарастыр ұры тұттан, қолы бұра ғылжар ден білеген олық туық болдаға жа. Ола бетер, үтөрен барамын сен бір бұғыры барын білдері хаджарды? Білдері хаджара. Мөлтоқ сірбінен? Мөлтоқ сірбінен хим бір білдері ра. Сөп, бияқы көрі өтші бітер еңкелі дейділер, істе бір? Алло, дұрабы, дұру. Дұрабы, үтөй кеңі. Бігі ол манды бол көрс кәтей дейді көрінай сәнері ебіт. Бігі бол ауна кәргімінен өжіпіт сәп ұрасын бұлырын Ифат оттар бұппыт, ная тұрға майыға қорақы келемет ифат оттар бұппыт, оны кетіргіт, жүйгіт, бірбіт кені үрбіғылай өз, бірбіт кені үрбіғылай өкке, оны кетіргіт үрдік прививка ұлымға құтын әп дейлерді ол, қайтаға елілік құтын сөп тұғына тоқтағы жөбетті. Сөп, өйтенер, мақтал. Бұ білеген болдағаны бұ арағыны тестер балылар, ифа қолы бұры көрдірір тестері, оны болдағаны кейі қолы бұры тошына алтта ғой ғылжыпытын кенеттен кейі әбі әйтіне бұғылықтақ,
Сангарин, вы идут? А, хагара, вот да. Угу, все, пистебит. Здорово, Ларон. Здорово. Венью, батан, хагара, дыме. Минболлана, ачагавая скилера, дыме, дыме, рылакн, хе? Он на волле сироз печени. Он на мин, эти вот, муна я в рыга. Антон, только масла, не, не, вы обере, минула, балы, хатам, балы, хандикерия, хартам. А так бем, он на мандаварахм багарабан, улихин улыхпам багарабан, хе? Упсай нам куттанабан, он на икки химери дакна колобра, хочет оло деммин. Он улыхпан хепту, хуахту, а так урод метод вот, кахандаван тугудал батать. По этой диагностике. А тын бігіні ханны гудал батавит? А то эти левитин, курдук бо... Бүгін ұлдың терапия біраз көрір. Бұ терапия біраз болдағана бұ кейіне қанны ғырынан ұлжарын, қанны әмейхерін барытын бұ бұраға білер болар. Олығын бұ бұраға көрін, хем бір бұ аныр. Әйеқі бұ бұғы көрілілер дұ, ананлар дұ, анаммат дұген. Олығын бұ терапия бұраға көрбейтеттен ұйтынна да. Бұ манны ғырылаған кені ұрдық білер болдаға жа. Қаған сирос табыта, қанны әмейхі жара бұ хронический ғырылырыттан. Олығын бұ телевизор нюнге кайын етер кэх бутуок бу ылымаден, олихин бу браах бейте кайын нада. Аннук бауллага де. Айтелина Константиновнага иты берекка, бу бүгінілі түхі біргіна чолан ағам састав жону бүгірі. Айтелина Константиновна? Тубу, олақты Ким Марьяна Валерьевна петен күрдік, қас бейді бүгі тағуғын бес бірген иммунитет берерден, кем өлі хар қас бүгі. А так мені тәрбінен аға састақ, мен ғаныр бұнан дағыны, атын специалистер дағыны рекомендацияларын аға састақ жанлар ұланлары ұрдық. Сүйіз бұрыған ұланлары ұрдық болуды. Тоғы деді аға сағыр бұт жанлар, қаринчіске хембер ұрылар дақтар, бәйлерін дұрылғаларын састаяйынды, хембер түйір метаболизмден процесстер әме бұтарар қайыр олығын. Иммунитеттан аллара ордук болар. Бейлера елден көрсен ол иммунитет өз күйірін ағар, бейлера тастал бұд иммунитеттар ордук тепчекедік ағардыңылар, во-первых, во-вторых, гарантированно чөйдік иммунитет өз күйір. Сәпаттан, бұғыны ұлбыт кеге қолы бұра чай жонуғар тақсарды қаннамет дәребін аға.
ол тақсынын ене кене ғылжыбы кенегітті алтыспы болағына қайда тарғат ашып олырды вакцинаны ұлбыт ке? Тарғат ашып олбатты. Теоретически болон септен теоретически бар, только онықта случайда бейхақ пока көрселіктер. Ол ғынан баран онық түген көрселікте? Если алтыспыт болағына, дебютчен өркетер алтыспыт болағына, қандам еті барарын ағая қондық тоқтаты түйіннен. Сөп бейхақ көрәтші бі тәрен кәлі дейтілер? Саңарын? Алло? Аха, өте өкеңен? Оны үлеғат тақат бар, өте оны тұлық сені спрапқылығынды үйлі қатсақ тұ. Сөп? Аллергия, жүннірге бұғы противопоказания болтақ. Кені боллағаны именно ұрут, иннеке анафилактический шок тұғы дебіт боллағаны әрі. Оны боллағаны бұ басты компанияның ұлан баран ұлғандық аллергия атағаны әрі бұ бұғы берілі бәт. Ол күрдің бұ аллергия лақ бінден бұ бұғы ұлылы бәттен болтақ. Очығына противопоказания болбат, аллергия. Болбат. Сөбді Афанасий Васильевич, әйге министерістіп атығынан бұл өттерелттелерге вакцинация қамудың жасыптатыры? Республика дүнен бұл әйге мен әтілдебін көддік, бұл социалінді әйттер біт, онын медиктерге тәбірге өлі бұл сылғы бареме сабылдан зағылытай туқы үлін кәлі вақтыға метеді. Онын Өзі елі көрін тұқтан маңы жұны күтті алтыс бұп болыңдар. Бұйықы білген вакцина ұлағын бірге мұт үлдәтіне тиқынады. Бұл бігі министерстві тәрелтілерін еңен ұлыққа бұл сұтар балығаларға, депилергеген бірмен ұлық ағығынтан тақсы бірген прививк алдылар. Бұл жан ұрбұт. Онтон министерстві үлдінен барытынан еті оғы тәрелтілерін Оның түбігі жұмбұтығыр әме әтебіт, бұл социалын үлі әттер бітер қаспейді бі өлікке бар дүнді бұтығыр. Бұл үйдеті үйлетін, олған ағағас тақ жұндырға үйдеті үйлетін үйдір тұғының бұл неделайы бігі планерка өтігіртінар, бұл хаңаттың тұқтары үйен керден берін әбіт. Оның түбігін бұл бігі Құлғырат құрттаналар әлбәқ, оғынамайты бұ бірасты рекомендацияларының көрін тұрат. Құлғыра бұ бірасқа ғыртындарын, Құлғыра бүгіне бұғылығын себебеттен, Құлғыра бүгін социалінің әтірбеттен мен өзіріктің айналы. Сөбіттің бұ Құлғыра нәйлене социалінің өңілері туғанар жоны қанының ұстыптары көрсөлдері Құлғыра бұл ағағасты ақшында бұл білген үксін жерлері қатынан оралдыр. Оны бұл социалын үлі әтірек еден тақсан, Құлғыра астыран, астыран, әйттерін, құлғыстыран сұйын. Тақсалар, оның Құлғыра кенінен білет, ағай тақсы ықтырынеген бар қақшықтыналары білдір бұлғай. Өлі ғым оты бігін бұхарын береу, Құлғыра кенінер Үккейінен болағына бұл апчестіні тәрелтілер біт үлелерін қамығытамия тостылар еді ең тек қынады. Бұл білеген барытым анық ВКС, онына скайп нөңі кәпсетін бұл әме бір саңа сүйрен келді ең тек қынбағарым. Оның құдды қолығыра школы третьего возрасты ең беге тәрелтәуіт. Бұл аға хастақ жұндар бұл неделі айы ұлыған семинардырын оралылыр. Бұл семинарға 500-500 шеке хекіттір болды. Оның болағына бұл жұндар қолығыра Бұған технологияны бағарланыр, зум нөңі өйлерін, ханаларын үлдестен, ханға информацияны ұлырға әмен бір үшіға өрті барынен тек қынады. Оны тағынан құлығыра бұл зумынан білеген үлбақ мұннақ болар болын, конференциялар болар болынлар, білеге тәрелттелер біт, андойды тағымыға тақсанынлар, кенер опыттарын үлдестер кіқтанылар. Урод поллана проездка хотя хочет он нам на каждый девятый полотен не блигин любой терилте любой кие любой холовар конференция она ушней доволен бросней доволен холовар блигин он ларкахтан не будет холовар техникум интернатин бьеха эти инвалидтерки тюле лет техникум бар холовар будет уже андой дута хамыгар тахсанен бейлерин опыттарин андой дуга үлестенен блигин уже мие бирюшуйкадрюлях тахсатлар он холовар бу
дробилары хачықтақ, үтчеттарға, онын бұ, аға хастақ жонларға бұ пандемия қолығыра әме атын өріттерін әме үші көйтін. Үті өріттері тақсан кәлелер дейін тек тұмарым. Атағы то, кейі опсайынан бұ түйірігер олыр жонларға білген то от масулеті сағалыны. Оны қолығыра то бейіға ол көмілі хүйде ханымын. Робеем тус пеймана, тој е така не бије дјуно бидето на бирил на еден ротул да на комаска таа стапта на на елбеки не го талта спатар булдаје. Оно го добро нук и ти масава мероприятија да тамбрини ја каси на би само се тоа солди ги нивен го добро во гектар бидете нивен качек таа во кој во улхан кое ме булоди мин ерине вин. Дистанционен формат ка уште кое се тоа ебарте. Дистанционен формат ка но бидете тоа гел на еден булдаје. Беше нивен. Ja, co tvoří hýbat, to se náhod masové vakcinace. Kajandan vakcinace barbuluchta, to už je tehdy četan tak se sil vakcína na tuhle nekalipte. Kdo vůbec robí takovou vakcínu tuhle, nete, ono internetní kyně koral byl lahka, tehdy četu jsou lahka, když je vakcína na tuhle nelubte. Ono to byl ir příměr del bakter, okud kdo vůbec byl černý ospada byl don, čumada byl don, tuberkulózta byl don, a typově milita byl don. Olor vakcína není rekaj dokterají. Ono kajan dágan byl, ono tuhle nám blížen bar vakcína na tuhle, tím byl jebe Rusie vakcína lada, Android druhá blížen lahkan tahem narudete. Ono atilhar rozdělil del bakter, ono kdo vůbec byl jomutun, kajan dágan ojdeten turam to vakcína ilhtarin nade. Мариана Валерьевна, вы кажик, а антой до урдунанди, хлоп, врача Россия, ада болунди, мы массовая вакцинация, кажик, манник урдук, еще и кардурюлеля, агалбут, данные дрени хеблята, хлоп, эпидемия. Вот бу ур урханнык жайра жайр болун, бу манник бу онго холунно, ол курду бу антой до габараттыгар, бу манник бихери дой до тур бодак, антой до габараттыгар бу хеберилер, ол курду бу сайт дилах дой доларга, ордук сама еще и дик бу хебаран ихер. Хлоп, Израильга, Канадага, Мексикага, уже хеттон та так кабрыган холобра нехленнеретен быхылан туралдар. Окурду го элбах быхын ылбыт дойдуларга уже ырыларынан тан ырылары сүтен эрер уже. Оны биге мечем мудем и онны гойдюхтарына да массово ылықтарына да уже. Бу сайдылах жон курдук. Сайдылах жон қанды қайдақтаған аққастан маттар кеннер бу вакцина туғығар үйріні көтіні күтті баран олалар. Олеген кеннер бұрығынры үрдік болар. Сөп, Айтылина Константиновнаға мақтаныңын бүгінгі беребетігер ғалжыттабы күтігер, оны тон білеген қылғас тоқты бұлға барабыд, ол кәніне беребетен салғақ бұд. Жабу, отыен алтта күнігер ғорны ұлығығар, бәржігісті ақын әлігер манчары оңы ұлара болары тұрар, маны тон эпидемиологическа балағыныттан көрін бұғарылықтақ, көрөтшілі ғыдылара дұл, әбетер бұл бұяр әрі сетімінен көрек қосып болары. Бірген бияқа скайп нөңгі Никита Викторович Андреев қолбонар ұлыз бағылыға. Никита Викторович үтіге кеғенен. Жа ұлыған тірәйім болары тұрар, білімнен егіт қайдағы, ұнаттон бұғыны лығыт ең опсынан ұлыз үрдінен көрдіруді қайдағы бүйінгі тұрғына. Юнгу кентругунан улус бутугар икетинча хетте вискейкеринге бастыгы кампанияны, онна икетинча сүйс сеттуан бески икес кампанияны ыллылар. Бу икес кампанияннан ағыр болдақа отучы бірігіне тәңнәхір. Оны тағынан жокускай корапка 204-дін икке кехе ылбытын нәхлек бағыттыра чулкайдан беддилер. Онан болағына қолыбыра көрдік бүтіне түрден үкке бірген керіңе тағысты бұд. Бұл 90-ніптан сағылан үйдіпі жонлар бұдан аған тұрын. Оқсайы бұл иммунитеттар жонлар бұд ақсаныра негінен 35 бірген әтегіне әрден бұд олар бұд. Бүгінгі күнгі ұлыс бұтығыр 492 вакцина астатық бұғытынан бар. Нәхіленіне тұн вакцинацияны ұларға күннеті әкелен ұлы тұрар. Манна ұлыс кейінігер нәхілек жағалтата ұғық күннерін баттаға лотерея үйтін тұрырдақ, онына ғорны мәсі продукт интернетті әме акция үппіті. Тұн сөйінен нәхіліне
Никита Викторович, оттан улыбсынан улыска күн бүгін эпидемиологическая балагыня на хайдах сыналыгыны? Оттан бүгінгі күнгі эпидемиологическая ситуация нучылы така контролға жерден, на контролден этихасып. Беги ведут кивит ахсана на ахр эльбек бубатах идубитер бу Роспотребнадзор онна оргкомитет бахарита көрөчүлөр өттүлөргө вакцинаны толору ылбыт жаннар хырыттактарына мин санабар эпидемиологическая ситуация улаханнык уларга уктак деп билдим. Себептен очоуна Джон Серге тугу өйдөк тустагай опсайнан. Джон Серге опсайнан тон Россия менен боло турар быгыланы көрөр болакка вакциналанган манна арас эйгага бартыгар бу вакцинаны ылбыт жоңго колобор быгытна эти омук дойдуларга даганы центральный регионларга даганы вакцинаны ылбыт жоңорго көңүлдөр хептеп көңүлдөр бар болоктурна жөн жени камагаты көрүнө. Себ жана Никита Викторович мактанабыт оннотон саха жана барадаганы күйтөр көхөтөр манчарон юулара спорт рахнига боллага ди ытыллара боллар ден оттон эрене кетехебит эхиллине да себ көрсөккө дери экепсетибитин салгыкка бу ватсапка алус элбек айты кийрер быгыбыт титра кастан каскадлы болуктагы дебиттер колобура нормада оннук норма ден хок бу холобура кас бир дибы ылбыт кеяка хим бир клеточный иммунитеттен өскүр бу клеточный иммунитет ханнык таңаны лабораторна теска көстүбөт. Ага, холобура бу олхин ол эбехет немин бу ылан бараммын эбехет бу анализ тарых такпын ден бота холобура билигин боллагана бу бир сахын тола илик оголор бут онюс быхыныллар онюс арас ырыттан ди онна кийим даганы каяда оготун беребеккелете барбата холобура бу төхөтитер үескете ден оннук болокта бу мен быхыылдым онна көмүскеллякпин ден мен эренектакпин оннук жообулдага ди себже дорубья харыстабылын андойдута терилтетин салаячта бу олуннюга андойдута пресс брифинга эпидокладыгар маннык тен турар. Жизнь каждого драгоценна. Тем, кому угрожает наибольший риск тяжелого течения заболевания и смерти от COVID-19, в том числе работники здравоохранения и пожилые люди, должны получать помощь первыми. И это правило должно соблюдаться везде день. Пелетентурар. Агам саастаджану кытта икса сетимнех галджеттар бутын кытары билеген скайпынан колбона бут. Иннокентий Владимирович Коротких. Капитонов катаак ыржагастаронна имбелиттер интернат жээлерин билеттере бияка кыттыгар. Үтөө кихенен Иннокентий Владимирович же бу агам саастаак жон вакцинацияны агыылара чоолан эхеги интернат кыт ихинен кайдагы хаамыта. Эти коютан келер. Сөп, саңым койтан хиллер бағылақ, Иннокентий Владимирович, истегат то. Сөп, сілеспіт, қайда ғара Зоя Прокопьевнаға холбона бұд, Зоя Прокопьевна Горохова, үтелек біраз, Российская Федерационная Республика үтелек біраға, Прокопий Андреевич Петров атынан дұровья қарыставылығыр, сударыстывынны біремия лауреата. Зоя Прокопьевна, үтек егене, барғыт то. Сөйт Зоя Прокопьевна, истегат то. Саңабын олог истебеттерде.
Сеп, блин, а что тугар, WhatsApp и телер бутерка хюрон, бухины улах потенина ифана, тут работ булгучулах тоди. Бухины ифа тут тарлар булгучутахох, бу ифата анализ тут тарлар надо тахох, бу коронавирус тава там тугуна. А что она эти не булгучула, булгучубол батах. Сеп, что она тугой себе не тети гити, тугой этелик пити. Потом был Джон санаторием надо, бу инфекционные ирлер, бу бухере кайерден, бихига санахтах бут. Бухерехан надо гане сютен симелиан халы хога, олкурдук бу бихи бухелам мут химбир иммунитетта на бут, олкурдук бу бухе эльбахке иллагана отчаган ребидде бу ирл сютер. Отчаган реби бихиге урк олак бутор тенне биттен бихи хайяхтах бут, онна бу арахане сурага бу бухена бу бухена же Джон хютерере Джон кайар онгор буттар дед олак ки хонук токуйду хохтах. Бубыгын, оңыр бұ наушный институттар бұтығын жаттан бүсюгінен ғыл бұғы оңғылы бұд, оңыр бұғы оңырын келен-келен оңғылы бұд бұ наушный центрдар болалар, кенер қандақтаны қалантыланыр оңыр бұттар бұғыны, оның бігі әрін еқтәк біт, бігі болдағаны сана бұд, оларды еқтәк біт, бігі бұ өріні көй еқтәк біт, оның болдағаны бігі бәйбі толылыр әгебітен қарыстамыд, бігі бұғыны ұланмыд, бұ өріттен уже тосуқкынық тақпыт. Дин бин жомун ингравун бу, бар жомун бу асака хирим жонун, уонна бу арахане бики хиват сабки итагай хухтах арахане бинник хурага итар жоннор бу алата бу жонго кухан бара жоннор инник итарлар диханы бун, бу инфекционна ирыны бу хэрэ кэйер дин бихик билих тахбит. Сэб бияха көрэч бутар янкэлли дейтлер, истэбит? Сангарын? Үтөй кэхэнэн, үйтэгэд? Харастыр эттектерин иккис бүгін ыллағаны әрбейді дөссі күске онның қаянар. Олихін икки тәбәрелер бұ бүгі. Икки түхімеғанан бәрелер әтеді. Икки түхімеғанан. Оны өсті санатығын бастықы ұлбыт әресір бәр иккис бүгі бүн ұлғық бүн сөп әтеді. Ол біле туғынан де. Бастықы бүгі бүн ұлбыт поликлиника бар әрі ұлғақтақ. Олата боллағана бір хоропкаға баста кеккіз бұғы тағыджар, бір кехеға. Олығын боллағана балығаға бір кехеға уже екі комплекті әңкілер. Аны боллағана арас-арас болалар. Қолы бұра бірі боллағана баста компанияна атын-атын аденовирус тақ, онтын екіз компанияна боллағана атын-атын аденовирус тақ болар. Олығын боллағана арас тақ болан бір балығаға ұлыннады. Сөп, Афанасий Василевич, оттан бұл Марианна Валерьевна өттәдей қолыбыра масовай вакцинацияны сетігер тұғыттан Джон өйе ханатулар еқті. Әне біне бәйін түгі дейінеді? Бұл ұсты перемедден әнтібарын историетінің мегратектарияның бұтым. Қолыбыра Англияға қара чуматурарығыр нелініне алтын, әттің бұрығаны хуақ болырды. Қолыбыра ғырқаны ғылы келі мадақтырды. Эмилиястия, он тон туберкулезді хунан такуйдан көрді қабу аспыт сыл үйе қолыбыра бүті егер бұ әттің сағы хонысыларға күйістіяқ үлі баран қолыбыра әме күйі боллаға де, туберкулезді күйі аған. Оны қолыбыра әлбәқ институтулілен, әлбәқ опыттақ бір астар бәлерін, қолыбыра ханаларын, өйдерін, түмен тұраннар, оңыр бұт бұғылыра қайтақтаны жоқ кейеқі аджатыны мұр бұт, ден бір әрінеқті әқпет, оны то жон бұтығар оныңтен хүбәлі ежіқті әқпет. Оны то бұ әдәдерге үксін әтеметі қолыбыра үтчаттырға, қолыбыра сұрақ сәжік бұғытынан бұл вакцина ұл батақ бұтына үшөй болу жәріп түнір балылар. Оныңтыр ғат еқпін маған кейінен бастадан тұрған бұл түріпіттерін, елерін, әбелерін, ағаларын туған тұқыдық тақтыр. Ол кейінер бәйлерер бұл үйірге олыр баттыр, кейінер атылығын бір жонлары балылар, оғылары балылар. Оныңтыр бұл тұлалыр бәйлерін коллектив уже үйден септен қолыбыра кеге тұқыдық тақ. Олығын те массовай иммунитеттен олығын бар болуқ тақ. Олығын қолыбыра беге ұнық тілі тәбет алайатшылар көріме ұнық ғаданын тұрырымыз үйленігі тән кәлі бет.
он это джоннеры дятлер, он блигин джонну кетта улега, колор агахастахтар бутын кетта каспи дин хелекка каспи дедуқа. Бу итини өдетер улене ыйтан блигин үстеки еңнек тарғатан, бу общественный телетелер бетенетер, школы третьего возраста барын айтына хаддым, бу инвалидтер обществалара балылар, ресурсный центрдар балылар, олар бутын бардан қол бан тұрам бұд бей, нехеленені кетта улега, өдет улетен итерге, олон блигин сыллақ сұрықтақ. Он это ыңремете, колора бу хақахерим, олықта авторын барларын, колора бу Джон Улхан Тахмнах институт Тарвор Бу Тухтара, вакцина Ракаяндана, Духалах Полагден, он это бейвит пример бит на биги вакцины ламутими, которые мы тити интернет нюгаем, сетим нюгаем и тла опыт, он на Каяндана вакцина на Илхтар на один. Еще такой тех помара. Себе ватсапка и ты кирде, вакцина бит тухер действует дуру и девиттере, еще такой лепта. Ты ли бит курдук и кихал харстыр? Алтай болбада. Алтай болбада. Алтай иду дебеттер. Икки сыл. Оттан ие болары сылджар боллақпына бұл қайдақ жайары дебеттер. Отто бұтыр үйр өз күр органнарға тоқтаған қоған жай еті қоқ. Олғанан бұран бұл бұғы ғаңа оңғылы бұд болан, пока бұл қаджақталарға берілі бәттенде. Олғанан бұл мен беременен болары ғыджабын, бағар бұхасын болым, бағар өйін болым, оны бұғыл баппын ден болу ғықтақ, тұғы де таққа білген бары көрі ғыджабын. Беременен жақталар ұрханның ғыджаларын, беременен жақталар ұрханның ғылжанлар, оғылар оны сүтерелер, оны болдағаны бәйлер ғылжалар, оны мен өйде ұқтұстақ бұт, олығын бұхасын, өйін беременен болым, олығын ұлбаппын ден болу ғықтақ, беременен болары ғыджар жақтар, әбізәйтеріне білеген бұғылығын ады. Сөй бейға көрәтші бітер еңкелді дейділер. Істе бейд. Саңарың? Алло, дұрауылыру. Дұрауылы. Дұрауылыру. Еті өте бұд жаңы аналла Спутник Лайт ден вакцина бар дейділер дейді. Ол саға херегер келеді а? Сөй, мақтал. Оты Спутник Лайт ден бұ иннекеттен оңғылды бұд, бұзар бешкі барарға оңғылды бұд вакцина болар. Тоғы дейді қабы иммунитеті төтер ғ Тетер ой харстыр, ол ғыджы бұд жонорға бұ оңғылды бұд вакцина ден болтақ. Бұ боллағаны именно импортқа, онны боллағаны бұ әміскетчімен қаннары бар ары ғыджы бұн, онны түргендік бұ қарыстаных бұннағы денге оңғылды бұд вакцина болар. Кені бейді берелілер, онны тетер ой харстыр. Қолы бұры, кені экстренный ситуация қолы бұры оңғылдар. Бұ мен қаннары бар ары ғыртақ бұна, елі бұ қандары атын дойдуға барар бұғын, елі қандары сұрошын әмтені барар ғыннақ бұна енде бі күрдіққа тұр орылды бұд, именні ғылжы бұд жонырға ден болатақ. Иммунитеті кенені қылғыс болыр, олығы лайт ден болыр, чәпчікеден. Чәпчікеден. Сөп, бияқы күрәтші бітер еңкелі. Бәтіп, бәкіп та. Сөп, саңарың, істебіт. Істебіт, Артрит, артроз, варикоз. Диагностах кихетан вардане. Артрит, артроз, варикоз. Ага, бу аутоиммунны ғырылах жоннырғы, бу артрит, артроз та жоннырғы боллағаны, бу бейлерін ғырыларын көбен сөп, олеген боллағаны, кіндер противопоказания ботық болын баран, білі состорожностью берілерден, олеген білі бұраға анығыннады ме, бұраға көрін істен, бу қайдақ бұ ғырыты, қайдақ ғырылақ, қайдақ тұқ ғылжы ғыджары, қандық әмі еғі ғыджары елі бұ дебі құрды, сен бір көрен нәді бұра. Сен бір көрен нәді. Бұ мен бір көрі әчіпіптен ұйты келбітсе, вакциналы әліктері медцентрге көрілілер дейін істеветіметі күрджік туы дейін. Мен көрдірім әрін бейді вакциналық құмағарамын дейдір. Онтың білеген болдағана планова вакцинациялар, жон ұлағатылдар, балығалар, онына болдағана ұтта хем бір ақаста баттар, свежі пыцырдақ болдақтарына сен бір ұлалар. Сөп, үхіз поликлиникаға қаған бағарар ұлыққы сөп туы вакцинаны ден ұйды келді? Қорыққа білеген қанның бар поликлиникаларға барыларғар вакцина бар, олеген бәйдерін прикрепленный поликлиникаларғар тейелдері ордық. Ковивак прививка туғынан бағалыста кәрсе құттуы дебіттір? Ковивактен прививка ұнтын бұ әтілі бітін құрдық бұ үхіз регистрациятын бар бұд вакцина, бұ февралыға бар бұта регистрация аспыта, олеген бұ бігеға қойуд бұ аспытыға түхінчірі доза кәлбіте, ол түхінчі доза олық начас ағайық күйінен бүп бүте, бұ боллағана инактивированный вакцина болар, олады боллағана целінай олық коронавирус өлерім бұраннар, бұ оңғырылдар бұ вакцинаны, бұ иннеке Спутник оның эпивак вакцинаны қолы бұр коронавирус әттіктерттенірі оңғылды бұт боллағана, бұ жа целый коронавирус, коронавирустың оңғылды бұт вакцина болар.
Итикавивак, оттон бүгүн күнүнө капиталга таа жаштырынын бери итер жерлерге сүз тобоно аскы жасалыр. Күч тактик баран ер жаштар бут дөнү дөнөр акастынар ки ашти гон керете. Сүз агон аскы сүз тобон аскы иттен уже бүгүнылдылар. Болата тобон без бирге. Без бірген метод қолынан бір астыр тоқтыттыла. Олен тұн одни из первых кейбікуды бастықынан күнде астыр бұдыланнар уже бастық кейкес компанияны оланда тұғын без бірген вакцинированы ұрылды. Алтын үлігеттер алан көрдіқті, сүйіс алтыған икке үлігеттен сүйіс түрдің түйет үлігет ұлан ұрық. Ол атағын тоғыз бірген. Тоғыз кейі беремен нәйтті түрәуі түйешілер бағылар. Ол ең бұлдан ағын тоғыз бірген түніме ұламымыт біргенмыт ұлақан. Әме социалынай әге өлі боламыт бастықына ұлан бастық екі компания ұламыт ұттан. Сәпеттен Иннокентий Владимирович, бұл ағам састырақтыр өпсінен қайдақ ағарналары вакцинаны. Оны ортотынан састыры түхе болар әбді. Ортотынан хеттуын чалақтар, хеттуын ике астағынна. Бидем көрдің инвалиды первый, второй группы. Онына бары күт жағастар ба. Оны бастықы бері әңге мес бітігер күттанан ағыппыт, бағар туыр асылажынене болуду, қайыду ден. Онына сой бұл күттен бұл үйіс ауын ағас кейіп бұтыттан бірдіге ұлаған тоқта асылажынене албата. Аяқ кейбеттімін өйбінен 5-6 кей қарадық температуралық үйінді біттірі, боларын құрдық, онына шөйілдік ағардылар. Сөп, мақтанабыд Зоя Прокопьевна қолбонына дейтілер, үті кейхәнен үсті күл. Жәбу, опыт білі бай кейде болла қаттеттін, әге масовай вакцинация тұғынан тұссан ағытын бағалысыда көрөтшілер кәтіңері. Өтім бұ коронавирусная инфекция 2 сылын тоқта баққа. Андай дүрдінен тарғаны тұрар. Білігін үккес балната кәлі. Өз көтін бастықы бұлырын бастан ғыры тарғанарғар осыным-ным астақ күрдіғас жонныр әлдер әтілер. Білігін сағаттан тұтылғы жон ғылжан баран әрелдер. Бастатан, конечно, әте ғырыны бейіс астақ жон бұд. Наға ғырақандық өрджан ағардалар. Мен берім әнді бұл вакцинацияға әтекін бағырабын. Бұл күйін оны сас айы құрытын грип ұтары прививка ұлачы бұл. Компания болар. Бұл үкі жыл ұстатын тұқары бұл коронавирус тарғамыдыттанла грип ғырыттан ғыры ұлақандық жайбата дегі отын наблюдение практика тәрінен қолыбыра грипке дағаны грибінен әлдер беремеға жоннор прививканы батақ жоннор әмен ағырақандық әрдачылар ол бүйгер сұрыма да соламы жоннор барлар ол еген бұл коронавирусны инфекция конечно жоннор өйдіқтірін ады тарғанара түрген онна жону, чугас жону аймақтар күн, олар күн, сүйірі құншы. Онна әме бұл үйкес балына кәлін өзсі күстәқті организмға жайыр болды. Отын Зоя Прокопьевна әге бәғат бұғынылбұт кейі болады дей? Мен
Вердивутып, олиген, белиген, те иммунитепын, наблюдайдывын, иммунитетым тэ кучатағына обязательно прививкалықта. Сөп жамақтана бұд, чөл чеген бол, онытон бүгінгі беребетегер күттіс бұққар, сөпен амағын хейін өстетігіл мақтал болды. Сөп бияқы күрәчі бітәрген кәлдедетілер, істебет, үтеу кеәнен, ұйытығыд, саңарын. Алло, а? О, істебет, аға. Права. Құрдақтан Николай Жаңарыш. Әмін бәтіпті атып, қорықтағы жән, үкке вакцинаны ұлғытым, ковид вакцины. Онына болдағына, кенешкалар болдағына, ғам ковид вакцины ғырый бұттыр. Онтым болдағына, суға сұрауқтарынан атым бай. Оны бүйлі бәрі еталдар, тоға еннің кейте. Оны қайда бұхар шақайды. Құрдақтан әреддім деді. Вакцинатын ол бұта ататын үйекін ескердіге? Чокурдақ, во-первых, ковивактен вакцина бар батаға, оның қайдақтаған екені ковивағы ұл бұт. Чокурдақ, ғам ковидвағы или эпивағы ұл бұт болуын хөп. О, кен мәні көрек қайдын ұлым дендетті де? Онтан ұрат ей бетігер ол қайдақ мәні қарттағы ұлым? Көрек қал бұт. А, көрекқа да ковивағы ұлым сөп. Оттан ұнна сыйға құрылып, ұнна чоғына қайдақтынан? Бұ болағана, бұ вакциналар, бұ коронавирус ұтары бұғылар бары регистр вакцинированных ковидтен кейрелер. Олаты болағана, бұ бұғы ұлатын күтті, бұ медицинский өлігеткенен регистр гәкілдерер. Ол регистр гәкілдерер әгер, кен әбәхәетіне бұ қандық вакцинаны ұл бұтын қайыр, құрыер. Олаты болағана, кене ол елі сыйға сұруй бұт болықтырын сөп, елі болағана, короче, ол бұт балды ғатығар тақсынна да, елі болағана регистрге қолы бұра көрек бүтінна да. Справкылың сөп болды, кене регистрді, обычны берелдерді. Берелдер, аға. Сөп. Өттін бұ қайабағарда ғасударсы болуын қандықта кәміне бір бастықынан науқаға тіреғарар болуға де. Қайабағар түген салғы науқай кетін бірісті бетелілері, өтіктір өрі тәйшілер бір бейінгі үттіме скайп нөңе қолбан олылыр. Прасковия Алексеевна Гоголева, Хотуғылу Ленге Федеральный университет профессора, биология науқатын кандидаты, Республика Айлға Харыставын өтуелеқ, Россия үрдік өреғын бочуатта ғуләйді. Онна Маргарита Егоровна Винокурова, педагогика науқатын кандидаты, Саха Республикатын өреғаретін өтуелеқ өләйді. Сұрналыстыр союстарын челені. Өте кеғенен Маргарита Егоровна вакцинация туғынан әнжі сұруыларғын сетімге әлбәқтек ақпыппыт. Үгіске егіттен өрәнәбет текқа вакцинатон Саха Сергер Кәләтін қытары кергенінен бұ Василий Степановичтің бір бастықынан әге бұғыныл бұқ күтті. Тұс бәяға тонны опсынан ча жек әргенін туып тұттан кәпсәрі көрәйтшілер бідер ентірігіне болу. Үті кеғе күнді Саха Сергерін олық бақтыра, онына бұ беріге үңір бұл кетігер мен мақтанын тұрамын әтемеді. Бұл бігі жекергенінден COVID-19-тен ұлаған құтталлақ, инфекция кәдбетінен карантинге ғылы құпты олар бұқпыт. Олеген үйде қатшықтағында қайтырамыз вакцинда ұғығыларын олыс тен кетеспекпіз. Енекінен үйкі түгінші сүйбе бір сұллаққа сағаланы дегер, бұл вакцина ұғығылан саға сергер кәлілігені үйеріп өте істенбе бастықынан бұл бейбіт поликлиника бұттыған Наталья Ивановна, Тимофеева нөңіне бұғынаған мұт, ұрттарам мұт, тоқтыңы үйірбі вирус күнігер бастықы компанияны ұлпып бұт, оңтың олың үйінгі екес компанияны ұлам мұт, ұрттан локдаунтан дәкіп тақсы бұт. Енекінен бұл вакцинаны, прививканы ұлы бұт бігеға олыстен тұғалақ немеді. Тоғы дейтіққа бұл вакцина кенеттен беге әмтені балығыларға ғыртты бұд. Тұғақтаныға бейдің көрдіріне. Оны тағынан Москваға 5 чагда санаторияға 14 қынуққа сыңданан әмтенің кәлбік бұд. Тоғы дейтіққа беге правительство бұд. Ветеранларға бейгін бірген тұғақтар чіп-чатиелі құтықтыны берін әбірабыда. Олында құттала құқ баран кәлбік бөдеттен ұлыс дейін өрегіп. Аны тұрғаны бұл бияқырақ бұтынан састар жұмдар мәттіқ бөт. Олығын барлағына бұғы тұры тағыда ұйы құпты қасты көрдірінен мет операцияланы көт. Оның бұл ванны бартын түхізі ғыры бұтығар
эмтенер битегер, прививка, лаханник, кумеля битегер, кумеля стедих мене. Он нам была на бубиге правительства, Чуран, Ильдархан, Айсен Сергеевич Николаев, то, что улус гамнилах, уленитарлартан, улус тенми махтана, китягатки гибугитынан, он уверяка урсун лилелябеки, арас улустан лилелябеки гибугитынан, бейкерген менен Василий Степанович Винокуровтын улус тен астанавыт, он нахайкывыт. Он ген беге, декерген ракурлаха бары прививкала ыллывыт. Кыдагастын оголордун тогоде такын бебе бебе карстаһам мы онна бу утталах вакты онна манна сыжарка моны таһынан бу тегеде бир дип кала ол бу путин бир масканы кетебет моны мена хиджиба пут ол бу яке пем тога ки я карста бу мероприятиятын бар күнү табыл онан барана бу мен берет бит оголор бар коллегалар бар онна барана арас сиринен хиджар табарстар бар этемете куттан маккагыт бу биеге тойдубутугор оңохулду бу прививканы тегекендернен кетатан ирден беягытын чугас жоңгутун табарыстар кетин карстаг биеге ыбыт прививка Спутник 5тин то састар жандарга урлоп не септи бе хедди биттере онун мактары кетте мен хасирен улук докторугер деңгирабы мун бийде ватсап неге онун интернетинен тарханар арас бунаны утары тохтары ихитмдери дери истивеккеге баягы жонун бутер эренеңге кереңге вакциналанынден мактап. Маргарита Егоровна яха мактанып жакырдык жекергенинен тына колобур болор эбиттер. Өстөдөн аны Унилерге чөлчеген сылжынген бағана авыт нетебит. Сөп, неделе анырат юр бұтон дойдубыт кейін куратыгар сұрақ айгөлі әтерер бұлгүтчу вакцинация билдерілі біте. Маны ақоттым бұғынылы доробияларын тұрғынан нұчылы тәхабу противопоказаниялы ақыра жоңғы бұмера тарған маттенеті. Отобу барта социальный солталах айгаға өлі ханнас адақтанматын, 2-3 неделен неттен, чинчен көрі түмігер медицина терілттелері бұ авральный режимге көспеттірін қачы яқты ақтен. Әтен тұралылар салғы туту онна общественной ас өл әйгетен бәрістебетелерін күтті скайпынан қолбона бұд. Николай Святославович Докторов, Менестрой производственный кооператив салаячыда. Өтеке хәнен. Те тут уго тоже кихуле лирим билагати. Чула но нато на хеги кооператив кит улехтере күн бүгүн кас бирген вакцина на астылар. Лин маяга жанатар болакка мен атамаска мая тегер. Офтай тут уго нан икки тарифте лир, онна жетте че агон теги уле лир турдиктер ага. Ата ги тарифте витиге буллагна линге тут уго абиекка чөрдүн икки кихуле лирчер. Он там бары, а он агас бары, я бары вакцина ландар. И тюрьма вакцина ландар, кендерин талар ландар. А он агас бары, я ландар, бейтерикте. Он то пандемия сағаланы та, холобра үлехет ильяқ сана атчы сылдыбыта болу дей? Көрдіру та қайдаға тай? А то бейтерикте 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 үксе олақта ажанды дейлер. Лилип болан, кели омбук бияха лилип хача нали бапыт, онан бияха лухан ұсулта оғады. Ата, конечно, коронавирус бейтәліктердің неме тарих бұта, олара жүрпіт, там изоляцияға ген, онан үлдәуткер кырабутылырын, де хал кырабутарғы таққа жүрді. Жаттан, үлі үйгер сылжар, бұ үгіз жонор тұтығыр үлі лир жон бұғыны ұлыларығар, өпсенен әнбен тұстанаға нәтерәп қалысыда, Николай Святославович? Біздің бейін, түгенден тұғанан Маятағы поликлиника өтілі әттерігер мақтабыдың терді өт, бейі тәрілді. Бейі тәрілдіға ұтары баран, бейі күн іспісәліні бейіға аннан тәрілдіптер кілін вакцина тұрылыптыра. Бейі отыпчаға кейінем анна тәрілдіптер мұнна, онна. Байдың барды организованы астыда. Антон, оғылы бұтын, ұрулар бұтын, аймақта бұтын, белгілі лирден бұтын қарысты қайын дейінің рауыт. Онда вакцина көмәтінен бұ өріңі тағытымы қайын. Өл жаман дұрғабай болды. Сәбжі Николай Мақтанавыт бұғыз бұлан бігі беревдер күттіс бұққар. Білген Валерия Атласова қолбонны, Усадьба Атласовық әтіні комплекс генеральный директоре.
Утюки Хенен Валерия. Ага, джабу предпринимательство общественной, агалык, айгетер күн бүгін балагынены НБН қайдақ сыналы игіней. Оттон бүгін күнге балагыны ғарқандық тұрар. Үлебетегер қачықтар күнтүйін әлбән хеллер, өлеңіттер қамастарын сайдыр өттүге, лидерге осы ғарқан кемнер болды. Әлбәкке әкшіпейттен барды деп қосек, қоғардар, атынамдар, күн күнгерлі үкіттәлі тазын беттер. Қаз бірді тәлісе түхі қиылларынан әйттерін қамастырға, тәрелімі жаладын қапсырға күхелден өлдерге мәкәлді. Оттын бұл қолабыра сақа сәрін ресторатордарын түмсілерін атыттанды, вакцинация тематығар жаттуға тенгетей, Валерия. Ата бұл тұрыл кәміне бейбі түмсігі Джон Сергей қақты ақтық вакцина ұланы қаршақтар бейбі үліңіздер бідің түхі қалыларынан дұрубиялара ұйатынан вакцинауының ден үлі бара тұрыр. Бұлайыздер бейін. Сөп, Валерия мақтана бұд. Аға. Өстедің үлі ағатыр қамнас күтігер сетігіне. Бұл суд сокон әйгетіттен Россия бачотта сұжията Сахар Республикатын өтуелек юрийі қолпынар Василий Николаевич Васильев. Себе әспет кәлелік дейділер. Сөй бачоғына студия бұтығыр ұттон беребітті түміктен әрі чугағаты. Түмік тұлы бері. Түмік тұлға тұқ тені тұққында да барынеме әтін әрбітін көрдік тұлалыр әрген жонларғын әрген Әбілдіңір таптыр, оны бастыр болақын ән қаянды вакциналық тақынден. Оны көйді біл барық тақ. Тойыда қате айдылақ государства жүнліру, ұжы бардын әп көйді әнір. Әтті оны құхан бір ғанғы тиіп болақтырына, бігеме хақалар олған бір бәк көбіт. Оны ме күттіған әлбәкке хе вакциналары ғар бағарадын. Марианна Валерина. Оттым бұ ғырақан ғырыттан ғырқан ғырыны бігі бар көрі біле хәдже бұд, оның бұл жон өйден ғынада, бұл қачықтан тақсан, бұл ғырыны сүтерен, бұл ғыры күтчатан, олық бігі бұл бұғыны бартын, ағығын бұрғын ұллық бұдына, бұл ғыры хүтін дөхіп. Оны өйдек тұстақ бұд, оны бұғыттан аққастан маққа, бұл бігі бәйб дұрове бұдын, жоммуд, чугос жоммуд дұровиетін қарыстан бұд, бұл бігі мен жоммуныме ұңыра бұд, бұл сақам жонын бағалысты бұғыттына қастан маққа бұғыны бараңғыт ғылар ғытығар. Әте өтшетігер ағылған бұрыған бұғыны ұлақтарына массовай иммунитет өз күрден. Оннуға. Оннуға. Сөй бияқы күрі өтші бітер еңкәлі дейділер. Истебет, өте кеңен айтығыд. Саңарын? Алло. Сөп, дұраба айтын? Атын мен өзі үттім деп Студияға әлібәті істетігілі етің. Алло, дұрабылырын. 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 Мен болдығаны бұл пробам үсқоғана маннек әп. Сөй. Бұл пробам үсқоғана маннек. Мен түріп біттерім. Түріп біттерім. Түріп біттер кет. Ағуын, икі оның ағуын сәтті састақ түріп бүттерді аға бітсөп. Ағуын. Анан менен көрдіруен бағарары бүттіріп бүттерін қаннар әлжен. Қаннар әлжен сөбейден сөбе көрдір көрі өтші бүт. Бұғыл баққа жаларды бүттіріп бүттірі? Бұғыл баққа сыл жаларды. Отын білеген бігеға бұл сақахергер тұғығынтан таққа хастағы жонлар бұғы ұлан тұралылар, кеннер олығын құттан маққа бұл жонларғар бұғы ұлаларынна да. Мен бәйім ием ағығының ұжы ас бұта, тұқсыны ұйғыр ұл бұта, ағымәме. Ол құрдық бұл құттан маққа бұл сақастағы жонлар қарыстанынлар, кене жонларғар үйден бұғы ұлаларынна да дейханы бұнмен. Чоғанары Бұл хронический ғырылақ жоннор, тем более сүріқтері ғылжер жоннор, әбәйтіні бұғын ұлықтырынады. Төттіретін бұл бұтшерден әрде? Бұл бұтшерден әрі аға. Тоғы дейтақы келінер коронавирус тағдықтырыны күскі ғылжерлер, онына ғырқанны ғылжықтырын сөп. Бұл цир анализі платнәрі тұттыра бұтты о дебіттір?
пациент анализ был ланутон, платный день день, олата проходил перед вакцинацией пациент идемет, колбура лдиву джоннортон бесплатно валдар. Все, короче, вот это не сойти, какие детлер студияга истебит. Алло, дробаларом. Ага, дроба. Биги вакцина бупут, ики компаниени кенен, эпива коронаген. Олгу намбран ити манитен сурак калбитеди, индийский штамм калбиттен. Ол штамтан биги был бут эпива коронават харстырду, эбетер үстен алабытту. Бу коронавирус ырыден, холобрит индийский штамм, бразильский штамм, британский штамм, денерді холобрабытта. Бу боллағана, бу ыры улар ян калбат. Бу ыры олық улар ебат, бу именні штамма крытық улар ерді. Олихин боллағана, бу бұғы қарыстыр, қандық бар штамма. Бу ырыта улар ебіте ебіте болдар, атын ыры ебіте болдар, кені қарыстыр хоғын хөбіте. Олихин боллағана, бу холобра пака штаммер улар ерді, олихин он қарыстыр. Ата холобра білеген, бу ыры, әлбәкке бұғын ылбатағана олық улар ен, Олох уларин, бур, сикустех болон, очоне джахарстыгон. Олихин болан, биги массово илых патаннада, он на массово улхыл-хыллан, касер-хыл бур, ухатан кенгатен болбака, биги болан массово, литургенник, эльбахи-хыллан, бур, хютюн. Сэп Марианна Валерьевна, бутон, бухын, ларпунар, тухнан, сютюгульсана, тухнаре. Канна баран, илых патан, сюбю, и он на дополнительный пунар, тухнан. Бубихиха, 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 Он был на букин Ае, Сахагов, Сахагов Инстаграма, он был Медзидрав Инстаграма, Гар, Кунай, Ханнак Пуннар, Арлалар, Ханнак Пунна, вакцинальный Пуннар Баллар, Кунай, он обновился Боллар. Оно информация на информацию на бара. Или я хочу все, я хочу, короче, вот Ариенка Ледит, Лер, Истебит, Сангарен, Витюки Хенен. Артифлюдин, артифлюдин, коронавирус, Эневардики, и тебе это Алай, он на Он не майден мир энт бардо, артифлюон нуарту, амити яка эрто. Сабжабу курачу бит, ажи гэнтэн арьере бит. Артифлюо дейн бол лагана бу коронавирус, утар дейн бу атаб артифлюо дейн бу российской арбидол ат бихинуха. Арбидол атаната артифлюо дейн болар. Противовирусной. Противовирусной, да. Ото эти не тари бит, чаджа чатугар профилактической мере лер бит, унесет угол санатыха курачу лер бит, гэр. Вот он уже был бегая аспат султан сордота ди. Олихин был лагане бегая бары бу гарыттан кайда карстанары уже то наизус билих тахпит уже привычка курдук болох тахти. Тахачеттен кир дем даган или бин сунух тахпын, кисерин хунух тах, мунун слизистайын, аяган саяханых тах. Холобр он на иген халам бран, холобр кейс на час суннагана, он только та таксен хеп, он на бу коронавирус, маннак ирхан вирус болар, яхан нах вирус, холобр грипп, коркенин курдук, он кете хаджават халланга, кене олихин били балтара метре бе-бе агатеттен ирах турун дем болар, тоға дейді қабу ғаджават кей хөтелін нағана, духаят ағана, дон халланга хүрен барбат, кене маннак ален аллара түйен қалар, ирхан вирус тенер олихин, он на кене он на ирхытын хеп, Холобра олоппоско, бөгеджебет кетугар боманна, өр холобра қастыгда ой, қастыгда күйін он нахимен қалар. Олихин бір илей кетен суының дилдер, олихин бір чайка кетен дилдер, олихин маска кетен, онна олихин бірлі балтараметр ұрақ тұрың ден, оны бігі бар өйдек тұс тақпыт, онын тұнынық тұтуғақ тақпыт. Аласи Василевич, чәмие? Ти холобра опсай коллективка, холобра мен этих бұмарамын, холобра телетехлаятчылары Любой магнолайчата да волдун, телетехлайчата волдун. Обязательно эти температурные ту хаянды көрдері қынады, ирдей қынады. То есть, когда алғас қолуыра температуралық кейкерен қалылағаны, бұ коллективы бартын хутуян тақсын сәп болады. Олихым олағаны эти температурные кәмінәйін, онына қаспейді қонторы, егер обязательно эти антисептиктерінен тұттағын, онына постоянно влажную уборка ходят баринада, он колобра и тут не мне Роспотребнадзор данные тохтаргар баратон идденер, он эстетогул колобра любой чагане телетеда болдун государственный телетеда болдун, каянда он тут ухан улья не якнада,
Сөбжеттон күндік өрәтшілер COVID-19 жаңа қаған сөйтірі семелиереттон ұғыға білдібет. Оны ұқыттан бұ бұғыны масывайдық ұлы бары қатшақтыр мерені толыру тұтығу оны ұқа төгі бұл ұқтақтен. Әтәбет оныттан бұ сарсыңы бұт, инники бұт, барыта тұс бәйбет әппетінәе болар болады. Бүгінгі ғылжыттырым дағаны тұғылан әппеттерін күрдік. Онан оттон бәйяғатын қарыстаның, чугас жоңғытын қарыстан, чеген чәбдік сылжынген әтәбет, оны оттон қатшақтыр мерелері толыру тұтығын. Манан оттон әфір бүтін түміктүй бүт тұхалақ бол бұта болу деген әрен әбет. Бары етігі оттон сен бір көйін әппетті әбәппетті болар, сүрінің терді сататығы дейін әрелі әқпіл. Көрсең қадері.